Laibuma sujana thangai tongo Tripura hasibo Tripura mothani engai batainai kubun dafani borok 46 Surma Bidhan Sabha constituency ni bagai chongmariwa batainai Tripura motha General seat ni bagai ST batainaya hani bagai Tripura mothani engai batainai Baburam Sabnabi bo khoroksha se thamra noi chim thamrung thangnai kokja bubagani thamtani marna hamjagai Tripura mothani banaromkha Tripura mothani engai batainai Abuni bagai lukuro kuthum laija Komalpur SDM habanok pushkango pati pampi kasulmaya bubagarin thamtani mariwo pal engaja amten lukuro media rong ba hambai ini kopina ba kini semeni media no bela kena hambai ini sengoro kutum lamani hingakai sini Tripura mo khane ngoi nomination dakil khanya ba sengoro ma phayo gai jeng tabuk bo jotonon nasingi tongo jotonon palkhai ekloge no misil ni babot khai jeng thanai chinoro prathing kha Baburam Sapnabi bono jeng tabuk nasinglai tongo jotono pal milewoi jeng SDM office jeng bini prathini bagai jeng tebo phaya tongko tabuk bo borok komsiko jeng tebo kutumlai tongo nasinglai tongo jeng ora 10 ta rong simi jeng phai busa phaijak ebere dol khai joton thanai tam sula tam buroi jotono je 46 ni ungi bo phainai 45 ni ungi bo phainai jeng jotono support khai no tini o jaga bo palmi lewoi je Tripura mo thane ngoi rajani buba rajani angko man tuye jeng maharajani je subamani ngoi jeng tini ora osuk bosoni tini no fast taklanyo 46 ni sito chini Hindustani prathi bocong dinane sujog mangkha ma bongthong sara Tripurani Hindustani ngai tini no fast taklanyo kaisa laibuma sujangna nongthong Hindustani no jeng prathi rimani belai kana hambai busakang rogo tebo amahai prathi Hindustani no ngono dina bagai tebo sohojogita angthong je desni borong no jotono hambai chobo chungno sohojogita khlaitung te chin Tripura mo thane ngibo jotono je khaya tongnai rok je support khaya tongnai rok jotono phaibai tung je media ni tui chung jotono kobungna mo chungo kaham haya nugun tongo je prathi rajniti khaiman bisingtoi bo rajniti kaham bo rajniti hamya chung nugun tongo tamo kora tamo je rai jotono chungo support khanyang tung chini hani bagai chung tabuk osuk bosor chini hani bagai ke kok sanai kroi tini bubagra phai sokaiman ngoi chung chini hani bagai kok sama dadai chung bubagra no bele kana hambai chini busakango 2023 ni obo chung bubagra no chungno prathi khlai joto jaga no joto sitono busad nangthung chung kaham khlai prathi bo jidi nangthung te Tripura mo thani bubagra no bele kana hambai or tongkutunyo bubagra no chung joto palkai kulumung yaparo epre media rok no bo chung kulumung yaparo je media ni tuino joto jaga ni pijangman tuyo jotono hani je desni borok nuknang thong bele kana hambai tonon oro dibor kaham chung oro jotono phai kulung kulung malaga chini 46 Bidhan Sabha kendro ni ngoi chung phai ke oro kaisa nomination dira dibagoi chini Tripura mo thani ngoi te chung oro jotono Tripura mo thani ngoi chini adong jugrok jotono phai oro kuthum laijak chung o nomination no chung kaham kai jojukto khlainani bono support khlai chung bono chini Tripura mo thani je kaisa jangnai chini basakawo chung bubagra no hamjagai chung tini oro jotono phaijak chung lamsoklainai bono chini candidate no chung obhaikai no chung chini 6 ta bisi tui chung oro phaijak chung tabuk borong nasinglai tongo haino hai chung oro thailai ke hangkai chung nomination lainai chini candidate no tui hambai bo jaga nomination dai no rok SDM officer bo SDM Komalpur SDM officer আমাদের মারপিট করছে করে আমার ছেলেরে মারপিট করছে কে করছে এটা তো তার জন্য আপনি Tripura মথতে আয়া পড়ছেন